Jericho, shwmai, Tamsin o Clwb 7 yma. Chi'n cofio, o'n i'n arfer dod i'r ysgol i gwneud pethau hwyl gyda chi. Ond yn ni'n drist iawn i ni methu dod ar y foment. Mae llawer o newidiadau wedi bod. Ta beth, i ni dal yn gyffroes am straeon sydd yn y Beibl. Ac i ni wedi creu cyfres o fideos gyda straeon gwych o'r Beibl i rannu gyda chi. Felly gobeithio newch chi mwynhau. Hwyl am nawr. Dyma Joshua. Roedd Joshua yn arwain pobl Israel. Roedd Duw wedi addo dinas Jericho i bobl Israel, ond roedd problem mawr. Roedd wal enfawr o gwmpas dinas Jericho. Dywedodd Duw wrth Joshua i arwain y bobl i gerdded o gwmpas waliau'r dinas un gwaith pob dydd am 6 diwrnod. Yna, ar y 7fed diwrnod, rhaid iddynt martsio o gwmpas y ddinas 7 gwaith, gyda'r offeiriaid yn chwythu corn hwrdd. Wedyn, rhaid i'r bobl i gyd gweiddi'n uchel iawn a bydd y waliau yn syrthio lawr. Felly dyma Joshua a phawb arall yn dechrau daith. Ar y 7fed tro, dyma'r pobl yn gweiddi, a'r offeiriaid yn chwythu'r corn ac mae sŵn enfawr. A mae'r wal yn cwmpo lawr. Rhoddodd Duw dinas Jericho i bobl Israel. Wnaethoch chi joio'r stori yma, Joshua? Gallwch chi ffeindio'r stori yma yn y Beibl. Ond beth gallwn ni dysgu o'r stori yma? Wel, cymerodd yr Iddewon 40 blynedd i cyrraedd Jericho, a wedyn, cymeron nhw amser hir iawn i cerdded o gwmpas waliau'r dinas. Eleni, rydyn ni wedi bod yn ynysu am amser hir iawn, a dyn ni dal yn aros am y lockdown yma i orffen, a dwi'n siŵr bod pawb wedi cael llon bol erbyn hyn. Ond, dyw pethau ddim yn digwydd yn syth mewn bywyd. Weithiau mae'n rhaid i ni aros i pethau digwydd. Mae'n rhaid i ni dysgu i ddyfalbarhau, fel bod ni gallu cadw ati mewn amseroedd galed. Ond hefyd, welwch chi bod Duw eisiau pawb i cerdded o gwmpas y ddinas. Nid jyst Joshua, roedd rhaid i pawb cydweithio. A mae'n bwysig i ni hefyd i cydweithio. Cydweithio gyda ffrindiau, gyda athrawon, gyda rhieni. Os ni'n gyd yn cydweithio, mae pethau'n mynd yn well. Nawr, cyn i ni orffen, mae Tamsin yn mynd i gweddio drosti ni. Nawr, tan y tro nesaf, hwyl am nawr. Dwi'n mynd i weddio nawr. Os ych chi eisiau gwneud y gweddi eich gweddi chi, ar diwedd y gweddi, ar ôl i fi ddweud amen, bysach chi'n gallu dweud amen hefyd. Gweddiwn. Dduw ein tad, diolch am y Beibl. Diolch am y holl straeon ynddo. A'r stori heddi am Joshua, a holl bobl Israel yn cerdded o gwmpas Jericho. Helpa ni i ddyfalbarhau, mwyn gallu mynd trwy bob dydd. Ni'n gweddio hefyd byddi di'n helpu ni i gyd weithredu gyda'r athrawon, ein rhieni, a'n gilydd, mwyn i ni gadw'n ddiogel gyda'n gilydd. Dyn ni'n gweddio yn enw Iesu. Amen. Amen. Os dwi'n nofio o dan y môr, os dwi'n gwylio ar y sgrin neu tynnu llun, os dwi'n colli fy ngheit ar y to. O, na! Os dwi'n sgorio tair yn ei gêm bach ni,
neu bwydo goliath y gath.